muncul apa ini? Rambut Cang ya? Nah, ini salah satu ya ruqyah rumah. Jadi buhul-buhul yang keluarga di sini batuk sama sesak itu, ayo Cang diambil Cang. Diambil Cang. Nah, coba. Nah, itu kan. Masya Allah. Rambut apa Cang? Iya ya. Nah, kayak rambut ini, kayak rambut nenek-nenek. Masya Allah, Masya Allah. Ini rambut ini ya. Dibakar ya Jang? Mana itu kanonnya? Masa sampean nggak selama ini nggak ada yang naruh atau ngelihat nggak ya? Nggak pernah lihat. Iya makanya itu habis ruqyah muncul gitu. Udah aja wis. Astikna. Jatuh kah? Iya. Jangan sayang. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar, bismillah, Allahu Akbar. Ambil dulu ke sini. Kayak tanah kuburan nih. ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي فلا يؤمنون براءة من الله ورسوله إلى الذين أخذوا من المشركين براءة من الله ورسوله إلى الذين أخذوا من المشركين